Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walaberi sekalian. Pemain-pemain industri sosial media nampaknya enggan untuk mematuhi syarat pelesinan yang dikenakan oleh kerajaan Malaysia. Dan saya rasa memang ini sebenarnya yang kerajaan mahukan. Kita intro dulu. Cerita macam ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu baru-baru ini Fahmi Fadil telah mengatakan bahawa kerajaan akan mengenakan perlesenan kepada semua pemain sosial media jikalau mereka mahu untuk meneruskan sosial media mereka dapat diakses di negara kita ini. Dan benda ini bukan melibatkan rakyat Malaysia, tetapi melibatkan syarikat-syarikat sosial media itu sendiri seperti Meta, X, YouTube, Instagram dan sebagainya lah. Di mana antara syarat-syarat yang dikenakan oleh kerajaan difahamkan ialah satunya, kerajaan akan meminta syarikat-syarikat sosial media ini kena buka office fizikal mereka dekat negara kita ini. Dan of course lah, wakil-wakil kerajaan kena ada dalam office fizikal tersebut dan semua office fizikal ini wajib mematuhi Undang-Undang Malaysia. Dan kemudiannya, kerajaan juga dilaporkan mahu ada lebih kuasa moderation untuk mengawal konten-konten dekat sosial media, termasuklah keupayaan untuk adakan satu kill switch ataupun switch penamat sekiranya kalau ada mana-mana live yang bertentangan dengan undang-undang negara. Di mana benda ini, Fahmi Fadil kata akan dilaksanakan bermula 1 Januari 2025. Timeline yang sangat-sangat sempit. Lebih kurang 4 bulan lebih saja tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan Fahmi Fadil katakan benda ini adalah perlu untuk mengekang masalah bully cyber, penipuan dalam talian dan pelbagai lagi jenayah yang dikaitkan dengan masalah di social media. Tetapi pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, AIC ataupun nama penuhnya Asia Internet Coalition, iaitu merupakan satu gabungan yang menempatkan semua pemain sosial media yang ada dekat Asia ini seperti Google, Meta, X dan juga Rakuten serta ramai lagi telah mengeluarkan satu surat rasmi kepada Perdana Menteri, satu surat open lah senang cerita, menyatakan bahawa mereka rasa syarat-syarat yang dikenakan oleh kerajaan itu adalah unworkable, tidak boleh dilaksanakan dan meminta agar kerajaan menangguhkan pelaksanaan untuk lesen itu secara asasnya. Antara perkara yang telah dinyatakan oleh AIC ialah mereka meminta kerajaan untuk menghentikan sementara framework yang baru ini dan juga tolong consider balik dengan penuh berhati-hati tentang bagaimanakah pelesenan ini akan memberikan impak kepada kesan ekonomi dan juga kesan-kesan yang mungkin akan datang akibat daripada perlesenan ini sebelum meneruskan perkara ini dengan lebih lanjut. Secara asasnya, kata AIC, syarat-syarat perlesenan dan juga garis panduan yang telah diberikan oleh MCMC dan juga Kerajaan Malaysia ini ialah tidak boleh dilaksanakan, unworkable. Tidak boleh dilaksanakan oleh industri ini secara asasnya dan sejujurnya akan memberikan impak yang sangat-sangat besar kepada inovasi sosial media ini dengan meletakkan beban-beban yang sangat dahsyat kepada perniagaan-perniagaan ini. Secara asasnya kita pun tahulah, sosial media ini juga merupakan perniagaan. Mereka bukannya satu masyarakat sosial dan sebagainya. Mereka ini perniagaan. Mereka adalah sebuah entiti perniagaan yang paling besar. Dekat dunia sosial media ini, jumlah duit yang terlibat untuk industri perniagaan dengan sosial media ini mencecah bilion-bilion dolar. Bukan bilion ringgit tau. Bilion-bilion dolar. Dan sebarang perlesenan dan syarat perlesenan yang pelik-pelik pastinya akan memberikan kesan kepada mereka ini secara asasnya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah dia. Sekarang ini, apa yang bakal berlaku sekiranya kalau syarikat-syarikat sosial media ini enggan untuk mengikut syarat-syarat kerajaan? Paling mudah, mereka tidak akan dibenarkan untuk beroperasi dekat negara kita ini ataupun mungkin mereka menaiki, tak apalah, kami tak nak, so kami pun dengan rela hati, kami keluar dari Malaysia, laman web kami semua tak boleh diakses dekat Malaysia. Kami akan tukar ISP dan macam-macam lagi. Jadi kedua-dua perkara ini pastinya akan merugikan kita rakyat Malaysia. Dan saya tak cerita tentang hak kebebasan untuk bersuara. Macam saya katakan tadi, sosial media ini merupakan industri yang sangat luas untuk bidang perniagaan. Ramai sekali sahabat-sahabat kita dekat luar sana. Jutaan kalau boleh saya katakan. Mereka ini semua terlibat dengan perniagaan melalui talian secara langsung ataupun tidak. Macam contohnya dekat Shopee, macam dekat Lazada, macam dekat TikTok, dekat Facebook Marketplace dan macam-macam lagi. Mereka terlibat secara langsung di situ dan bahkan secara tidak langsung sebagai contohnya mempromosikan perniagaan mereka melalui Instagram ataupun melalui YouTube dan macam-macam lagi. Jadi sebarang kesan terhadap aspek perlesenan ini akan memberikan impak yang sangat-sangat luar biasa kepada para peniaga ini sebenarnya.
Apatah lagi dalam keadaan ekonomi negara kita yang tidak begitu cantik pada ketika ini, mereka memang mengharapkan duit-duit yang mereka dapat daripada perniagaan-perniagaan secara maya ini untuk menampung kehidupan. Sekiranya kalau para syarikat sosial media ini tidak dapat meneruskan operasi mereka kerana tidak bersetuju dengan syarikat kerajaan dan sebagainya, dan mereka pun tak beroperasi lagi kat sini, maka ini akan memberikan impak yang sangat-sangat besar terhadap ekonomi rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Tetapi jauh di sudut hati saya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya macam beranggapan bahawa ini sebenarnya kerajaan nak. Kerajaan memang tahu syarat-syarat yang dikenakan oleh MCMC itu bukanlah satu syarat yang boleh dipatuhi dalam masa yang terdekat. Sebab yelah, nak bina office fizikal sebagai contohnya kan, kau bagi timeline 5 bulan. Banyak benda yang mereka kena consider. Mereka kena masuk mesyuarat, kena fikirkan pasal kos, kena fikirkan pasal personal, macam-macam benda. Dan timeline untuk 5 bulan itu, ini cerita pasal office saja. Timeline untuk 5 bulan itu, tuan-tuan dan sekalian, merupakan satu timeline yang sangat-sangat sempit sebenarnya. The window is too narrow, kalau kita nak katakan. Jadinya, kerajaan mungkin buatlah syarat-syarat pelaksanaan ini dengan pengetahuan bahawa syarat ini memang sukar untuk dipatuhi. Kalau tidak, mereka tak buat syarat ni. Jadi, anda ingat tak tuan-tuan sekalian? Baru-baru ini juga, Fahim Fadil telah mengumumkan bahawa kerajaan sedang berkira-kira untuk mewujudkan laman sosial mereka yang sendiri. Tak tahulah pada mana kan, Mandani Net ke apa-apa tak tahu. Tapi Fahim Fadil kata, kerajaan nak buat social media mereka sendiri. Mungkinkah kerajaan berfikiran mereka akan halau secara tidak langsung syarikat-syarikat sosial media yang besar-besar ini keluar, dan dekat Malaysia ini, satu-satunya sosial media yang boleh dilayari ialah Madani Net. Mereka nak buat untung sendiri dekat situ. Mereka mudah nak moderate, mereka mudah nak kacau, mereka mudah nak buat untung sendiri. Mungkin itu strategi mereka sekarang ini, tuan-tuan sekalian. Tidak tuduh, tetapi sekadar connecting the dots. Itu sahaja. Tetapi tuan-tuan sekalian, saya cakap terus terang. Sekiranya kalau kerajaan masih lagi berdegil dan masih lagi hendak meneruskan rancangan mereka untuk pelaksanaan sosial media yang pastinya akan memberikan impak pada kita ini, saya cakap terus terang, kita kena bangkit menyuarakan bantahan kita sekeras-kerasnya kepada tindakan kerajaan ini. Kalau kerajaan menjadikan alasan untuk mengawal cyberbully dan sebagainya sebagai satu, orang kata apa, syarat atau satu alasan sebenarnya untuk melesenkan sosial media ini, dan kerajaan tak payah nak minta mereka bayar lesen dan sebagainya. Kerajaan sendiri kena kuatkan akta berkaitan dengan bully cyber. Ini tidak. Sampai sekarang, akta berkaitan dengan bully cyber pun tak wujud lagi sebenarnya kat Malaysia. Ataupun tak cukup kuat, tak cukup keras. Sebagai contoh, seorang pembuli cyber yang bernama Alpha Queen yang telah mengakibatkan pemergian Isha, seorang pempengaruh berbangsa India, hanya didenda RM100 saja berdasarkan pada undang-undang sekarang. Jadinya, kalaulah undang-undang itu masih sangat-sangat longgar, dan no point pun kau nak tak syarat itu syarat sebagainya, betul tak? Yang patut kerajaan buat ialah pertingkatkan penguatkuasaan, pertingkatkan akta, pertingkatkan hukuman. Bukan dengan hukum seluruh rakyat Malaysia, terutamanya mereka yang nak berniaga menggunakan sosial media ini, dengan meletakkan syarat yang bukan-bukan terhadap pengendali sosial media ini, menyebabkan mereka tak nak lagi dah beroperasi dekat Malaysia. Tidakkah ini namanya marahkan nyamuk ke lampu dibakar? Tetapi itu dari tuan-tuan sekalian, sekali lagi saya ingin menyeru kepada kerajaan Malaysia, tolong consider balik. Tolong dengar apakah yang telah disebutkan oleh AIC ini. Tolong faham dan tolong faham juga keluh kesah jutaan rakyat Malaysia yang bergantung harap kepada perniagaan secara online seperti ini. Nak harapkan Madani Net yang akan satu, kita tak tahu macam mana keadaannya. Benda belum terbukti. Bahkan kita takut ini menjadi macam satu projek gajah putih saja, tuan-tuan dan puan sekalian. Tetapi seandainya kalau kerajaan masih lagi enggan untuk mendengar cakap rakyat, enggan untuk memikirkan tentang tembuluk rakyat, saya cakap terus terang, mungkin dah tiba masanya pada masa-masa akan datang, kita tanyakan kepada kerajaan yang tak kerti bahasa ini, soalan ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Biar mereka reti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini tema yang cukup seru ya, kalau menurut Pak D. Jadi di Malaysia ini lagi ribut nih masalah media sosial yang beredar di Malaysia. Yang gak jauh beda sih, media sosial yang beredar di Malaysia sama dengan yang beredar juga di Indonesia. Namun di sini di Malaysia kan kita tahu nih, rata-rata media sosial juga itu berkantor itu di Malaysia.
Kenapa kok mereka bisa berkantor di Malaysia? Tentu dengan kemudahan-kemudahan yang dimiliki atau ditawarkan oleh Malaysia itu sendiri. Tapi belakangan ini ternyata persyaratan-persyaratan tersebut diperketat oleh kerajaan Malaysia. Ini mengakibatkan para perusahaan-perusahaan sosial media seperti TikTok, Facebook, YouTube, kemudian Instagram atau mungkin yang lainnya juga termasuk apa yang terkenal juga WhatsApp ya. Ini mulai ketar-ketir istilahnya. Karena apa? Per 1 Januari 2025 Malaysia akan melakukan perizinan baru untuk media sosial dari luar negeri dengan sistem perundang-undangan atau peraturan yang mungkin lebih memperketat lagi cara kerja dari media sosial dari luar negeri ini di Malaysia itu sendiri. Sementara sampai sekarang walaupun media sosial tersebut tidak diperketat, ternyata untuk beberapa aspek, untuk beberapa informasi itu sudah tidak diperbolehkan di Malaysia. Informasi apa seperti yang tidak diperbolehkan seperti itu? Kita coba ada informasi seperti ini ya. Indeks kebebasan media Malaysia merosot. Berdasarkan laporan yang dikeluarkan oleh Reporter Without Borders atau RSF, Indeks Kebebasan Media Dunia 2024 merekam bahwa Malaysia telah menunjukkan kedudukan yang menurun pada tahun ini. Malaysia kini berada di tangga ke-107 pada tahun ini berbanding kedudukannya di tahun posisi ke-73 pada tahun 2023. Jadi merosot sangat jauh ya. Dan sekaligus kehilangan tahta sebagai negara ASEAN yang mempunyai indeks kebebasan media terbaik kepada Thailand. Artinya setelah Thailand ya, itu baru Malaysia atau sebaliknya. Justru sekarang ya Thailand itu menempati posisi teratas sebagai indeks kebebasan media yang terbaik, sementara Malaysia turun sampai urutan ke-107 dari posisi ke-73. RSF turut mengeluarkan analisis bahwa antara faktor yang menyebabkan penurunan kedudukan Malaysia dalam indeks kebebasan media adalah karena tindakan kerajaan yang menyekat perkongsian berhubungan dengan kritikan-kritikan kepada kerajaan dan juga informasi-informasi atau berita sensitif yang berhubungan dengan perkauman, dengan agama, serta dengan raja itu sendiri. Ini maksudnya adalah begini. Jadi Malaysia itu sudah membatasi ya, tidak boleh ada kritik ya terhadap kerajaan, tidak boleh ada kritik terhadap pemerintahan, tidak ada boleh kritik terhadap isu perkauman, isu agama atau isu tentang rajanya sendiri. Ini dalam kondisi yang sekarang ya, hukum yang berlaku ya. Nah, ini diperketat lagi. Ya, pengaturannya diperketat lagi dengan alasan-alasan yang diantaranya adalah adanya YouTuber ataupun pengguna medsos ataupun yang aktif di medsos di Malaysia yang katanya bunuh diri akibat dibully. Itu alasan pemerintah ya. Sehingga pada tanggal 1 Januari 2025 bagi media sosial luar negeri yang tidak mendaftarkan diri itu akan tidak boleh ya beredar di Malaysia. Ya pastinya kalau misalkan TikTok nih tidak mau tanda tangan pada tanggal 1 Januari 2025, maka TikTok tidak akan boleh ada di Malaysia. Akibatnya apa? Malaysia sudah tertutup dari TikTok. Nah, dampaknya apa? Dampaknya Malaysia akan menjadi semacam katak dalam tempurung, di dalam bakul. Jadi semakin tertutup dari dunia luar. Ya, begitu pula nanti dengan yang namanya Facebook, Instagram, kemudian YouTube, WhatsApp, ya, itu akan kalau nggak tanda tangan ya otomatis kan tidak beroperasi itu di Malaysia. Jadi perekonomian Malaysia yang katanya sekarang ini juga tergantung dari bisnis online itu pun akan punah. Ya, jadi sebenarnya ini sepertinya menurut dari YouTuber ini mengatakan bahwa secara pelan-pelan
pemerintah ataupun kerajaan Malaysia ini menendang ya para provider-provider atau perusahaan-perusahaan media sosial dari luar negeri untuk tidak beroperasi di Malaysia. Karena Malaysia sendiri sekarang sedang membuat media sosialnya sendiri. Loh kok begitu? Supaya gampang diatur oleh pemerintah, kemudian juga ya cuannya, duitnya itu akan semuanya masuk ke dalam pemerintah. Kita tahu sendiri namanya media sosial itu adalah bisnis, ekonomi, tentu mencari keuntungan. Ya. Nah, hal ini memicu beragam komentar di masyarakat, dan rata-rata masyarakat ya itu tidak menyetujui bila hal ini terjadi. Jadi kita menjadi lebih terbuka lagi ya kalau melihat informasi ini bahwa memang benar ada pembatasan-pembatasan untuk media sosial di Malaysia. Jadi awalnya mereka dibebaskan ya untuk masuk ke Malaysia dengan syarat-syarat yang sangat ringan. Ya, setelah mereka menetap di Malaysia, merasa nyaman di Malaysia, kemudian Malaysia akan mengambil alih ya daripada perusahaan-perusahaan media sosial tersebut menjadi membuat perusahaan sendiri, media sosialnya sendiri untuk masyarakatnya mereka sendiri. Tapi kalau media sosial mereka sendiri berarti tidak bisa dong terhubung dengan orang di luar negeri ya media sosialnya. Akibatnya apa? Mereka tidak ada hubungan untuk berbisnis dengan orang luar kalau menggunakan media sosial khusus yang dibuat oleh Malaysia sendiri untuk masyarakatnya sendiri. Ini merupakan terobosan kemajuan atau kemunduran ya menurut teman-teman? Coba tulis di kolom komentar ya. Nah, kita juga berkaca kepada negara-negara yang lainnya ya, seperti kalau yang jelas ya kalau negara komunis seperti Korea Utara, kemudian Tiongkok, kemudian juga Rusia, itu pun memberlakukan hal yang sama ya, tetapi ya mereka memang pada dasarnya tidak membutuhkan itu secara umum ya, dan mereka ya fine-fine aja, baik-baik saja selama ini. Walaupun ya terpaksa kalau kita pergi ke Tiongkok, kita harus memasang aplikasi yang dipakai oleh negara tersebut. Kalau kita ke Rusia, maka kita pun harus menginstal aplikasi yang digunakan di Rusia media sosialnya. Oke teman-teman, ini saja informasinya. Mudah-mudahan ini berguna bagi kita semua dan kita bisa memanfaatkan informasi ini sebaik-baik mungkin, sebijaksana mungkin ya. Karena namanya peraturan-peraturan yang dilakukan ataupun pengurangan ataupun pembatasan itu akan mempunyai dampak juga. Walaupun sebenarnya media sosial juga ada sisi negatifnya. Ya semua pasti ada ya. Apapun tindakan, apapun sesuatu hal itu ada sisi positif, ada sisi negatif. Nah, yang negatif ini sebaiknya dikurangi, ditekan bagaimana caranya. Kalau misalkan terjadi masalah pidana atau perdata yang menggunakan atau memanfaatkan sarana media sosial, ya hal itu yang harus diberantas. Jadi jangan memberantas secara umum ya, menghukum seluruh rakyat Malaysia gara-gara 1-2 kasus yang merugikan itu tadi. Oke, daripada cukup dulu, kita ketemu lagi di video yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.